ossa issand, see on isegi mulle kui vanale riivijale liiga palju. Mis maitsega sa võtsid? Kokkolada. Kosa, baby? Unicorn. Sukkode unicorn. Me oleme nüüd lastefestivalil Võrus ja nautime suhkruvatti. Siin on selline nautleja. Selline nautleja. Ja siin on sellised kaks tükki veel. Ja pisikesed kabjad. Tuud talle rohtu või? Magad! Ma tean, nii armas on. Nii armas ma tahaks kohendada. Nii äge. Oi! Toda emma, toda jälgsad! Okei, see tuleb koju kaasa. Ruven, meil oleks maale selliseid vaja. Või sina oled minu väike kitseke? Sellist tahad. Vau! On äge, on ju? Vau! Niimoodi võtab siit kohe tädi Merka kausist, eks ole? Äkki tisa tain teigata. Väga hästi. Jaa. Ja puhana, Sofi. Siin. Puhana appetit. Vana. Seks. Mis mõttes vahetame ära? Mina ostan endale maitsva jäätise, sina tahad ära vahetada. Mina sain nüüd selle. See on sinu oma nüüd või? Jah. Me lähme vahupeole nüüd. Teate, ma olen sõna. See on nagu laste reiv. Tada teeb. Mida sa teed? Issand. Oli vaja tulla või? Aga lähme ainult ühele. Kes meil siin on pisikene? Aga kui tohki olla? Kui see tohvi? Me oleme Võrus, me oleme otsa puhkemajas, puhketalus. Igastas otsa puhke. Kodus. Ilu, ilu! Ilu! Ops! Ja siin on väike. Minu päris suur olen. Tahtsin öelda, siin on väike laud. Saab omiku kohvi juua. Saab kiigu peal istuda. Väga mõnus Võrumaal. Ma olen siin sündinud ka kusjuures. Mul isa elab ka Võrus. Äge, sul on nüüd LED rula. Näita oma rula. Mida tarkutad? Niimoodi saad mängida. Äge, enne. Õhtul pimedas. Me ossime soola karamelli Napoleonit. Siis meil on pringelsit, snitslit, viinereid, hommikuks, kanapasta. Ilmselgelt meie võise süüa tegema. Smoothit, virsid võid üksid kaas. Need olid nii head pehmed. Hommikuks pannkooki. See on kõik. Ja tissu. Mängite arsti. Doktor Camilla. Kedi! Doktor Rovel. Tu kellel annavad tulla ka krõpsu? Annad mulle ka minu krõpsu või? Jah. Või, nii lahke sinus. Okei, kaks annan. Kaks isegi või? Jah, palun. Oi, nii palju, ära nii palju anna. Okei. Vihma hakkas sadama, tead seda või? Jah.
Wow. Tahad oota, või äga. Kuule, kas sinuga lähme täna tuši alla ka või? Ei, tahad, ei päik on alles. On jah alles? Joo. Lek ma ei saa tilmeen. Oi, kui taitan. Ossa, täga ilus hadida. Lelele. Eks enne, te nii on lelele. No, ne. Tereel. Me oleme siin ühe öö ja siis homme lähme ära. Merka on mingi kaks päeva minu juures olnud seega. Homme läheb ära oma koju. Aitäh, kes veel ei tea, siis Merka elab tegelikult Itaalias. Mu parim sõbranna ja siis ta tuli siia kuuks ajaks ja siis augustis läheb ära. Seega meil on aega veel trippida. Võt, me läheme Pärnusse veel ka. Jah, tere hommikust. Või no meil on juba kell saab varsti 10. Aga jah, vaikselt pakime. Ma näitan võibolla, ma eile ei jõudnudki näidata, millised siin toad välja näevad. Siin on telekas. Siin on hästi suur aken, kus saab tegelikult ka sisse välja käia. Proven vaatab meil roboteid. No paljon. Klupsi. Camilla sööb meil virsikut. Jamps. Aga lähme sellega kuskile mujale. Igast ahes. Siin on meil köök. Väga nunchu. Mis mulle eriti meeldis, on siin selline väike kohvinurk. Ja siin on erinevad teed. Perenaise poolt ilmselt. Ja siin oli kohvi isegi ja siis aparaadid, kõik smoothid saab teha. Nii mõnus võtsin siit väikse kruusi, tegime kohvi endale. Kas Merka kakab või? Ei kakab. Mida siis oma hampaga jaua? Ah, Camilla, kus sa tahad minna? Õue või? Siit saab siis õue ka. Siin on mõnus selline veranda, kus meile istusime siis. Jaa, nii ilus. Jah, sina seletad ka Camilla, mis siin on täpsemalt, jah? Nii, nii. Lähme vaatame üles ka, väh? Meie Camillaga magasime siin all siis ja teised magasid ikkagi üleval. Kuku! Siit läheb siis trepist ülesse. Ja siin on, okei, natukene. Me oleme siin juba sassi teinud, aga vaadake, kui ilus see on. Nii mõnus oli siin. Ma panin Roveni sinna tudule. Ja siis Merka magas oma lastega siin ja väike beebivoodi. Ka praegu ma ütlen siis nii kaua teile. Tada! Mm.